Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, sei bá halo tratamentu saúde iha Malázia. Arsebispu Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, tuir planu sei bá halo tratamentu saúde iha Ospitál Malázia, hafoin tinan rua la halo tratamentu regulár tanba COVID-19. Dom Virgílio hatete, tratamentu ne'e hanesan tratamentu regulár ne'ebé halo kada tinan iha Ospitál Malázia. Arsebispu ne'e esplika, molok bá simu pose ba kardeál, bá halo uluk tratamentu saúde, hafoin desloka ba Roma. I ha'u sei bá duni halo tratamentu ruma iha liur, maibé tratamentu ruma ne'ebé regulár, ne'ebé hanesan uluk-uluk, tinan ida dala ida, ha'u bá halo konsulta jerál iha ospitál ruma iha rai-liur, maibé tanba ne'e tinan rua ona COVID ne'e la bá, ne'e duni agora oportunidade ida, satán ho knaar ne'e foin ha'u simu ne'e, molok atu bá ne'ebá, ha'u bá halo teletratamentu, depois ha'u bá ne'ebá. Iha ha'u-nia vigáriu sira iha ne'e iha. Hanaran vigáriu episkopál sira. Vigáriu episkopál sira ne'e, kuandu ha'u la iha, vigáriu episkopál sira, sira asume, i nu'udar be karga, sira mak bele, hanesan ohin loron ita-nia kal buru interinu ne'e. Iha buat ruma karik sira bele atende ba nesesidade uma kreda ninian. Tuir planu, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Carmo da Silva, SDB, sei bá halo tratamentu durante semana ida, hahú husi kinta agora, no sei fila iha kinta semana oin. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.